Ani langma le khum bubar hai se salsa ya. Chwng norokno thwinairokni kokno saiman rwna naio. Jisu thwikha, hakhe thangwi bachakha. Abo chwng poito khlaio. Abo baino Jisuno poito khlaiwi thwinairokno Kaitor Jisu bai baksa tubunai, abono chwng poito khlaio. Thwi se thang ang khe bo confuse wngo ari. Jisu to phainai kok, twlang phainai kok, thwi se thang khe tabuk tamo nai. Abo Paul a kokno Thessalonica ni borok rokno belai a kokno nang tabuk panda bo sanai, khe tang sana muchungma hai se. O je thwinai jwkma, bo oro ni bachalangnai. Ar bagwi simlangno thiti khaidi hino. Oro kwbangma confuse wngo. Somudro twi kwlwk thwinai rok khe tabuknai, bujang thwi khe, bujang tongkha. A bai chai khijago. Bwsang Ratan Tata thwikha, bono toksa rok se chao. Bokni dormo hwnkhe o kuchugo khe kwthwi bere kai phaio, aro sikrok rok, toli rok khai chao. Bongbo dormo hwnyo. Hwnkhe borok sikrok bai chajak khe tamnai. Eba bibhinno question tongo. Bible o srai srai tongo je thwinai rok Jisu phai phuru o chumui se phainai oro bo ya. Abono ang pandal sao nang abono nira sangnai kok kwrwi khatung di se hinwi se Paul. Nwng borok ani se swkang chini se swkang no bachanai Jisu phai phuru. So, chwng kap bailainani kwrwi, kap lainani kwrwi. Christian rok actually kap lainani mana. Tangwi ma kap, hamjak thangphuru rogo. Tripura rok kap hwnkhe chwng tei malai glak kha, hai chwng chini tendency. Kintu Bible o poriskar sao, chwng malai phinai. Nwng malai hwnkhe abo nini dos. Nwng jodi sogwi liya jaga hwnkhe abo nini se dos, abo Kaitorni buya, nini buya. So aboni bagwino nwng thwinai jwngmano malaina hwnkhe ang ready ma wng sanai. Norok ready de hai se kok. Norok ready de. Tok kap de no. Muktwi hui kap laio. Manwi khwnwi charwna muchung kap laio. Kintu salsa chwng malainai. Bo jodi Kaitor bai tongwi tongwi hwnkhe chwng bai obosoi abo guarantee se Bible o. So, kapnani kok kwrwi, jotono salsa ma thwinai. O saka ang accident wngphuru ang hisab khai naimani, borok khoroksa 25,000 bosor thago. Bwswk din? 25,000 days. Ani omor tai 910 din tong si. O hisabo. Kebo 25 bosor tai bisi bo thango. There's no doubt. Komo, kom bo thango. Hai phano borokni normal life le 25,000 days. Come on. Bo thangkha, talike kaham. Pastor saka, belai kaham. Kaisa tongthokmani puroskar se. Thwimung abo kaisa puroskar se. Karon, tangwi, Lazarno jotono thwikha hino, jotono thwikha hino, jotono thwikha hino kablaikha, muisubo nangwi Jisu saka, "Ari bo thwiya." Swngcharni borokni uansukma bai Kaitorni uansukma abo thansa ya, abo haino. Nokni uansukma bai o swngcharni uansukma thansa ta wngthung, ang le abo nai. Totally different wngwi thani swngchar bai. Bai khe chwng Kaitorno manna. Bo thangkha, chwng condolence khainai bai tini bwchajak. Jora kaham, dibar phano ma salainai kisa. Pastor se condolence service le khlai. Just chairman hisabe bono bong khe kisa kok. O jora kaham. Karon tamo hinba, kwthang tongsani chwng Jisuno yachakna nango. Sudu simple khai Christian hapkha. Jekunu motha phano wngrakha. Bini kuno Kaitorni bisingo tongmani kwrwi, Jisuni kokthai bai tongmani kwrwi, Jisuni kokthai bo siya. Jisuni kokthai si siya khe bahai khe Jisuni kokthai bai tongnai ba. Jisuni kokthai no le bahai khe sinai ba, Jisuni kokthai no se khnaya hwnkhe. Aboni bagwi Jisuni kokthai no khna de. Jisuni kokthai no priority ri de. Kolosai 1 verse 18. Bo si chini jotoni sai preeminence. Jotoni sai chini first priority wngkha Jisu se. Ani go obab ya, dukh sukh ya, kwrwi wng tongma ya, ma thwima ya, abo ya. Aboni khai khe Jisu sao, first priority Jisu no se. Aboni bagwi bo tini thangkha. Chwngbo salsa thanai. Borokni choritro abono, borokni choritro abono kwthang tongphuru nijini life no hisab khaiya. Kaitor bo sakphang no sao, Kaitor bo sakphang sao, nokni life no count khai choli di, hisab khai choli di. O swngcharo bahan bwthwio tongphuru nokni life no hisab khai choli di, je ang loss o himwi tong, lab o himwi tong. Loss o lab himani ortho obono. Swngcharo himwi tong, na Jisu o de himwi tong. Langma o de himwi tong, phola o de himwi tong. Abo se. Chwng thwiya hai wngwi tongo. Chwng sa thana. O bai particular chini mothani kwbangma borok program khai bo thangkha. Done. Automatically Kaitor bwsadi. Or kwbangma mothani borok tongo. Motha ya. Kothoma kaham abono chirikhogwi hapung gwnangwi, pahar gwnangwi chirikhogwi sai tongo. Motha ya Jisu se asol Jisu, Jisu. Motha bai khajaknai, motha ono tongnai, Jisu o khanai bo Jisu ono thangwi sogwinai. Aboni bagwi be careful. Nini life abo nini ya. Norok mokol bai thang nukha, thwi thang phuru borok hama pho kalai thangmani. Jokhon hama lai paithakni hama lai thang phuru nini bo a borokno kwrak nugo. Phiya ba bo buphuru chwng hai khe kok sai tongmani. Tamni power tong chwng kok samani, o nong bwsa kok sai tongmani, eba khe nok oro bo Jisuni phola chini bisingo tongo. A Jisuni phola chwng paithakni thwimung hinwi je Kokborok bai himani, aphuru Kaitorni a phola a bahano yakarwi kwlang thango. Tangwi borom manani netani logi se neta, Jisuni logi se ang jodi bini gana gana yagra bokhe hima tongkha, ba, bwswk khathok tongma tongo. Thik abo hai, Jisu se wng thwinai rokno logi tubunai nai sao, oi ya aro sao. Jisuno poito khlaiwi thwinai rokno Kaitor Jisu bai baksa tubunai. Abono chwng poito khlai. So, Jisu se chwngno logi, sabono? O thwinai rokno. Okay. Hwnkhe 15 sao, Bubagra chwngno phwrwngmani omono no norokno sao, Bubagra phaiphuru chwng kwthang tongsoknairok, chwng a thwinairokni slai swkang thanglak. Oro o grammar no kaham khe bujidi. Chwng bongsa ulo thangnai hinwi saya. Chwng bongsai swkang thanglak hai sao. Grammar is very important. Hwnkhe abono bagwi simlang da bachai thanai. Logi se tubjaknai nichoi kunu jaga gor tonglana. Simlang toni saya. Logi se tubjaknai hinsa. Kisisa wansuknai nang aro. Kwthwirokno Jisu logi se twi phainai, je poito khlainairokno. Aro simlang bachai thanai hinwi bo saya. Jisuno poito khai thwinai rok very, very important. Kintu useful, Jisu chwngno use khai tongmani, abo khe different. Kwthwirokno khe logi se twi phainai. Kwthang tongsanai khe malaina bagwi nokhao thangnai, mane sumoyo phainai. Abono baksa second coming hino, abo second coming ya. Ingreji bono rapture, tisai tlangnai hinwi. Aro hai se hinwi sao, khna de. Kwthang tongsanai rokno, thwinai rokno.